Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Syedara lôn ban bandum, peue haba? Peue haba syedara lôn ban bandum? Peue na syedara lôn nyang ikot jak pajoh mangat baroesa? Peue na nyang kira-kira nyang ikot jak pajoh mangat sajan peureuté tikoh-tikoh meudasi baroesa nyang dipeurubah keubeue 30 boh? Nyan peue tujuan nyan? Nyan peue tujuan? Bansa droe teudeuk, bansa Jawa keudeh tajak peutroe. Cuman kon ureuëng pungo nyan, payah takheun. Ha? Biet-biet peumimpin Aceh, ha? Peumimpin Aceh nyan biet-biet lagée lamiet. Lagée lamiet peumimpin Aceh nyan. Bansa droe dideuk, bansa Jawa dipeutroe. Na meuharam jadah, 30 boh keubeue disie. Pakon meunyoe keu bansa Aceh? Hah, pakon meunyoe keu bansa Aceh maupun keu aneuëk yatim, fakir miskin, pakon han dijeuet sie keubeue meu-10 boh? Pakon meunyoe bansa lamiet Jawa nyang direupah harta ateueh di bumoe Aceh, nyang dirampas harta ureuëng Aceh, nyang dipoh ureuëng Aceh, bansa Aceh? Hah? Tapi tasambot deungon mesra, bahkan tapeurubah keubeue 30 boh. Ka nyoe. Seudangkan bansa droe keuh hai binatang, hai binatang haram jadah, bansa droe keuh deuk. Bék kapeutroe bansa Jawa nyan hai binatang haram jadah. Jadi peue syedara lôn baroesa na nyang ikot? Peue na pajoh mangat watée baroesa? Teungoh tapeugah video live, teungoh geutelepon lé syedara. Nyan keuh syedara lôn, peue baroesa na roh ureuëng droeneuh. Na roh ureuëng droeneuh pajoh mangat. Masyarakat biasa hana sang nyoe. Nyang peureuté tikoh-tikoh meudasi nyang baroesa diundang. Jadi peue mumada óh nan, mumada lagée nyan sabe-sabe. Hah? Keu bansa droe teuh tapeudeuk, keu bansa Jawa nyan tapeutroe. Pakon hana dipaké utak peumimpin Aceh? Peumimpin Aceh pakon hana dipaké utak meusaboh? Pat dipaké utak binatang-binatang asée PA nyan dum? Asée PNA, asée PA nyan pat dipaké utak dum? Pat dipaké utak? Peue bak ulée, peue bak trok dipaké utak? Sang syok lôn nyang peureuté peumimpin-peumimpin Aceh nyang ka jeuet keu lamiet Jawa beurhala nyan, hana dipaké utak, hana dipaké pikeran nyang jenius, tapi dipaké utak na kheueh bak trok. Maka awaknyan lagée-lagée binatang banmandum peureuté peumimpin-peumimpin Aceh jinoe, ha, bacut saho lagée Yahudi. Lagée Yahudi buet di. Neupatéh peuhan lôn peugah. Nyan ureuëng jajah bansa droe teuh. Ureuëng jajah. Ureuëng jajah bansa Aceh na kheueh buet peureuté bijéh-bijéh pang tibang nyang ka jeuet keu lamiet Jawa beurhala jinoe, nyang keu peureuté anték-anték nyan. Ci neucuba pike keudroe neuh syedara meutuwah. Ci neucuba pike sigoe, neucuba pike sigoe. Hah, 30 boh keubeue dipeurubah dimeuseunang-seunang peureuté peunjajah Jawa disambot peunjajah lom u bumoe Aceh. Nyan peue tujuan? Nyan peue tujuan nyan? Nyan na kheueh tujuan untuk dirangkul bansa Aceh beumeusapat dalam bingkai Ibu Pertiwi. Nyan tujuan awaknyan. Macam-macam na inoe. Na nyang peugadôh simbol keislaman di Aceh. Ka nyoe? Nyoe kana salam Pancasila lom. Nyan ilôn sang syok ku that-that. Nyan dijak peurunoe bansa Aceh sang keu salam Pancasila. Nyan dua uroe teuk, "Assalamualaikum," geutanyoe hana payah lé gunakan, sang di bumoe Aceh nyan. Hai meunurot taeu inoe wakil gubernur Aceh, ha, ka dihapus simbol-simbol Islam. Berarti meunyoe ka dihapus simbol Islam nyan, na kheueh deungon cara untuk dijajah bansa, dipeuhanco bansa Aceh deungon akidah-akidah Pancasila Jawa beurhala nyan, syedara meutuwah. Jadi ureuëng droeneuh meunyoe berdiam diri, sabe ureuëng droeneuh neutunduk keu peumeurintah Jawa beurhala nyan, maka ureuëng droeneuh sabe-sabe dipasoe ié, syedara meutuwah. Sabe-sabe ureuëng droeneuh dipasoe ié lé awaknyan. Na cara, syedara meutuwah, beukompak, masyarakat Aceh beukompak. Peugöt persatuan ngon mahasiswa. Tuntut keumeurdekaan Aceh, tuntut hak Aceh. Pinah Malik Mahmud haram jadah nyan keudeh di bumoe Aceh. Pinah keudeh nyan si Malik Mahmud, Zaini Abdullah, Zakaria Zaman, si Breok, si Syahrin alias Muzakir Manaf. Nyan peuet droe antek nyan paleng bahaya nyan, antek nyan peuet droe paleng bahaya, tapi nyang terutama sekali nyang paleng bahaya di muka bumoe Aceh na kheueh ié boh bui. Na neuteupeue soe ié boh bui? Na neuteupeue soe? Hah? Darah bui, ié boh bui, na neuteupeue soe? Nyan si Malik Mahmud haram jadah nyan na kheueh darah bui jih. Nyan si Malik Mahmud. Malik Mahmud nyan darah bui ka lheueh dirancang watée thon 90. Ka lheueh dirancang lé binatang nyan banmandum. Maka inoe ka troh. Ka troh tujuan dan ka troh heuek jih lagée kheun mak si Malik Mahmud. Nyan lagée kheun nyak si Malik Mahmud, hah? Si Malik Mahmud awai na peunah dilakée timbak watée diwoe u Aceh. Nyan na peunah dilakée timbak, dijak lakée utang. Aléh utang peue hana lôn teupeue. Pokok jih na diwoe u Aceh, na dilakée timbak. Bahkan si Malik Mahmud digisa balek keudeh u Singapura, dipeugét peungaduan bak ma di, bak nyak. Nyan, dipeugét peungaduan bak ma di, bak nyak, peugah utang hana dibayeue. Hana peue aneuk, ka saba. Saboh masa péng Aceh takuet mandum lé geutanyoe, ka troh. Nyan ka troh peue nyang geukheun lé nyak si Malik Mahmud Al-Haitar haram jadah PKI kafé laknatillah nyan ka troh. Nyan aneuk si beusoe si tangen brok, na kheueh si Malik Mahmud. Nyan si Malik Mahmud Al-Haitar nyan na kheueh antek Yahudi jih. Lôn peukafé aneuk bajeueng nyan. Lôn peukafé, lôn peutanggong jaweueb nibak Allah Subhanahu wa Taala. Lôn peukafé aneuk bajeueng nyan. Lôn peukafé. Peuduek keu wali nanggroe pukoi ma, Fatihah hana timang. Peuduek keu wali nanggroe, bismillah hana timang bak ikheun. Nyoe preh dua uroe treuk karab buleuen puasa nyoe hana toe. Hana deuh jih Aceh, hana patéh neukalon jeuet. Macam na peunyakét, ka sakét, ka woe u Singapura, woe u Norway, Sweden keudeh. Nyan preh dua uroe treuk binatang nyan, peue tapeuduek inoe peureuté haram jadah peungkhianat jieb darah bansa Aceh. Neujak peuduek keu wali nanggroe. Maka neurasakan keudroe syedara meutuwah. Kon keu lôn peue nyang lôn peugah nyoe. Nyan si Malik Mahmud Al-Haitar nyan neupinah keudeh di bumoe Aceh binatang nyan. Meunyoe maté dih bék neukubu, bék neuseumiyueb di tanoh Aceh. Hareuem tuboh binatang nyan meunyoe neuseumiyueb di bumoe Aceh. Nyan jih kafé si Malik Mahmud aneuk bajeueng nyan. Kafé mi jakrong jih. Nyan aneuk toke beusoe brok, awak bloe barang beukah bak peulabohan di Singapura jih. Nyan si Malik Mahmud, bék hana neuteusoe. Ditipée Teungku Hasan di Tiro lé binatang nyan. Ditipée Teungku Hasan di Tiro. Beuneuteupeu lé ureuëng droeneuh syedara meutuwah. Mandum ka lheueh dirancang, mandum ka lheueh dirangkul, mandum peue nyang dikeuneuk peubuet inoe mandum, banmandum inoe tujuan aneuk bajeueng nyan ka troh, ka teugapai. Nyan ka teugapai aneuk bajeueng nyan, cita-cita aneuk bajeueng nyan dikeuneuk peuhanco bansa Aceh, dikeuneuk peureuloh akidah keuislaman di Seuramoe Meukah, ka troh cita-cita aneuk bajeueng nyan. Maka meunyoe maté si Malik Mahmud, hareuem neutanom lam bumoe Aceh nyan, lam tanoh aulia nyan hareuem neutanom aneuk bajeueng nyan. Nyan aneuk bajeueng nyan meunyoe maté leubeh göt neutiek u laôt keudeh. Nyan aneuk bajeueng si Malik Mahmud Al-Haitar nyan, hah? Meunyoe maté aneuk bajeueng nyan saban lagée maté kafé cit aneuk bajeueng nyan. Awak jieb darah bansa Aceh, awak poh tokoh-tokoh bansa Aceh. Nyan keuh aneuk bajeueng nyan ngon si Zaini Abdullah ka lheueh dirancang lé aneuk bajeueng nyan dua nyan. Maka watée meuninggai Abdullah Syafi'i cukôp bagah diduek si Muzakir Manaf keu sidroe panglima, kan? Bahkan meucuhu nan sidroe panglima barô. Hah? Muzakir Manaf, ureuëng gagah, ureuëng tampan, ureuëng ganteng. Hah? Keululusan pilot. Padahai peue pilot? Pilot pukoe mai, lori hantu diba si Malik Mahmud digombak ideh di Malaysia. Awak weng jamu aneuk bajeueng nyan. Maka ureuëng droeneuh ditipée, ya. Ditipée sabe-sabe ureuëng droeneuh syedara meutuwah. Soe si Malik Mahmud nyan? Soe si Muzakir Manaf nyan? Hah? Peue tokoh? Tokoh ék Libya. Lam siluweue kée na tokoh Libya. Koi ma keuh aneuk bajeueng, ka peuhanco bansa Aceh lôn lé awak kah hai bijéh-bijéh Yahudi keudum. Nyoe hana neulawan syedara meutuwah, maka meutamah-tamah singoh bansa Aceh jeuet keu Kristen beuh. Meutamah-tamah bansa Aceh singoh hanco akidah. Hana patéh, neukalon singoh nyang akan ukeue. Nyoe nyang ka padum droe ka nyang ka tamong Kristen, nyang ka sah tamong Kristen. Baroesa Aneuk agam dua droe nyoe ka na nyang inong lom sidroe teuk. Nyoe dua droe teuk na lom laén. Adak tajak cok, tajak sambot keunoe tapuwoe u Aceh, tajak peusyahadat balek hana sah. Kon seumbarangan ureuëng Islam tatamong Kristen nyan tamong Islam lom tak peusyahadat. Piôh-piôh ilée, hana sah syahadat. Nyoe lôn banteung nyoe. Kon seumbarangan geutanyoe ureuëng Islam. Ureuëng Islam tamong Kristen apabila jitamong Islam balek lom huköm jih pancong, hana peusyahadat balek. Kon buet maén-maén bak buet Islam. Peubloe agama, lheueh peubloe agama nyan tamong lom agama balek. Peusyahadat teuk, ka mada-mada lagée nyan, singoh ka ramé lom hai binatang, meunyoe hana ka koh takue soe nyang tamong Kristen, koh takue keudeh. Hana istilah peusyahadat-peusyahadat balek. Bék tajak hias-hias peukara huköm agama Allah. Peue na jeulaih? Nyoe hana jeulaih, telepon keunoe bak lôn. Soe mantong jeuet, meurangkasoe jeuet. Na Teungku Malém yue telepon keunoe bak lôn. Keuneuk debat sigoe. Óh na panyang iéleumé, adak panyang iéleumé rugoe jeuet geutiek hadis, rugoe jeuet geuhafai ayat. Tapi hana meuguna. Keupeue teuma? Hana meuguna. Nyang geutiek hadis hana geugunakan peue nyang ka lheueh geutiek lam hadis nyan. Hana geujalankan asoe lam hadis nyang ka lheueh geutiek. Geubolak-balik, geubolak-balik, pokok jih geukhias meunoe, geukhias meudeh. Beusah pokok jih. Nyan ban-ban ka huköm. Peue huköm lagée-lagée nyan? Tapeugah ateueh tapeugöt syariat Islam, tapeugöt syariat Islam inoe. Nyang peugöt syariat Islam pih lagée-lagée bui dum. Peue peugöt syariat Islam? Nyang peugöt syariat Islam leubeh bak Yahudi cit buet di. Peue peugöt syariat Islam? Meunan cit awak WH nyan. Nyan awak lét-lét ureuëng kan? Nyan awak nyan ni mantong lagée Yahudi buet di mantong nyan awak WH nyan. Han patéh neujak bak kantô neukalon pakaian ureuëng inong WH pakiban jipakée. Nyoe lagée lôn peugah peue kon. Bahkan awak nyan dicegah. Ateueh rakyat biasa, ateueh rakyat jelita sagai dicegah. Tapi di saat na inong teuntra, inong pulisi nyang jipakée pakaian keutat maupun rok paneut, ataupun hana jipakée jilbab, hana dicegah awak nyan, awak WH nyan. Mampu huköm lagée nyan, huköm beurhala ka pakée. Huköm kan jampu-jampu laju sinan. Lagée sang huköm ma keuh awak kah sinan. Hai peureuté asée-asée seumah burông tujoh du. Keuneuk peuhanco akidah bansa Aceh lôn lam breuet ma keuh. Dicah itu, beutôi-beutôi dicah. Kareuna pakon inoe lôn peugah dicah? Kareuna inoe sangat that-that meuzalimi ateueh bansa Aceh. Sangat that-that meuzalimi bansa Aceh nyoe hana kuasa. Untuk geukeuneuk lawan, untuk geukeuneuk cegah han geujeuet. Dipoh, dipoh lé awak PA, meunyoe na rakyat biasa nyang kheun keu awak PA, dipeuhabéh. Meunyoe na rakyat biasa nyang kheun keu awak PNA, dipeuhabéh. Model-model lagée nyan. Maka ureuëng droeneueh hana jeuet peugah haba. Ureuëng droeneueh lôn teupeue, ureuëng droeneueh hai bansa Aceh, hai bansa nyang lôn gaséh, ban-bandum neuteupeue nyang seubeutôi jih. Cuma hana jeuet ungkapkan lagée lôn peugah bak video live nyoe. Ilôn hana lôn jak peureumeun teupeue, ilôn warga neugara sinoe. Hah? Soe na peureulée keu yue jak Jokowi keunoe, yue jak keunoe bak lôn. Hah? Yue jak di si Malik Mahmud keunoe, beulillahi ta'ala kuteutah pruet nyoe dijeuet jak keunoe. Bah lôn tamong peunjara sinoe di Kanada. Yue jak siat. Ubena peunguasa-peunguasa zalem mandum lôn hujah, mandum lôn teunak ma di, mandum lôn peukafé ateueh nama nyang hana jipeukong huköm Po teu Allah. Na jeulaih? Abusyik kon ureuëng ilawan geureuntak. Hai lawan geureuntak Abusyik nyoe. Nyoe keunyoe nyang peureulée lôn peusampoe keupada syedara lôn, jadi syedara lôn beuna neusadari bacut. Beuna neusadari, neusadari syedara meutuwah kon keu lôn. Hah? Deumi neupeukong huköm Po teu Allah di Seuramoe Meukah untuk tareubot Aceh nibak peunjajah Jawa nyan, maka neupinah si Malik Mahmud Al-Haitar haram jadah PKI laknatillah nyan keudeh di bumoe Aceh. Meunyoe mantong aneuëk bajeueng nyan duek keu wali nanggroe, hah, maka meutamah hanco. Meutamah hanco akidah bansa Aceh, meutamah reuloh generasi Aceh meunan cit. Hah, meutamah ramé ureuëng nyang hanco pikeran bak jipakée sabé nyang keu buet awaknyan. Kareuna nyang peutamong sabé pih kon buet gob, buet antek-antek nyang meungaku droe pahlawan. Pih hana peureulée lôn seubut nan. Ka meusoe soe nyang peutamong sabé phon u nanggroe Aceh, ka meusoe. Hah, ka meusoe, teuma hana lôn seubut nan. Hana peureulée lôn seubut nan soe nyang peutamong phon sabé u tanoh Aceh, hah, u Kuala Idi, na kheueh buet bansa Aceh. Kon buet gob, lôn teupeue bandum thon 2006. Lheueh damé MoU, lheueh jiteken damé MoU, thon 2005, buleuen 5, tanggai 20 bék salah bak Tuhan, nyan jiteken damé MoU. Óh lheueh nyan jipeutamong laju sabe lé peureuté antek-antek nyang meungaku droe pahlawan jinoe, nyang keubuet antek-antek nyan. Maka jinoe jipeutamong sabe, jipeulagot sabe, jibloe seunjata. Maka hana geuriza lé Allah. Peujuangan Aceh nyoe hana geuriza. Na neuteukon? Kareuna ureuëng dalam GAM, ureuëng dalam GAM awai dipoh ureuëng dum tanpa salah. Kadang-kadang na sentimen pribadi droe, kadang na masalah utang. Ka jipeugah gob cuak. Hah, modern-modern meurampok dum awai nyang peureuté-peureuté GAM. Peue GAM, GAM pukoi ma geuh, ék-ék Libya. Kajak peu-ék-ék Libya droe keuh ngon masyarakat biasa jeuet kajak peu-ék Libya. Ike sinoe, X Kanada kupakè. Kon X, Z, Z Kanada kupakè. Keuneuk tipée bansa Aceh lôn lam breuet ma keuh. Deumi kuasa, deumi jabatan, deumi beudihargai lé peunguasa zalém, maka ka tem peuhanco kidah bansa Aceh lôn hai binatang paléh gila. Boh ka jeuet nyoe meunan, timong gaséh, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Syedara meutuwah.